njih ne ostave, mi smo u sebe, NK Dinamo se, volite Vartekse, redom gazi sve. Uglavnom rešili ste ono? Kako ste? Tako da nije strašno. Nije se rekao da se nije napio, pa se ga pitam kaj si spio. Nije strašno. Da ne znam gdje se Stipek i njegove žene. 3 ih je, ali su se zgubili je. Idi. Odi! Pucaj! Gola proć! Pa nemoj od gola proć! Daj mi neko tu. On je rekao kako želi u prelogu dok smo gemišno točio da mu je neko podao. Dovi, halo! Bravo, ajde! Bolje da je pustili. No. To drmaj. Hvala mi se trako iz moga pogledati. Idi da sam! Ja, bravo! Bravo, Mata! Bravo, nemaš kaj tu piti, evo. Ajde, streli me! Ajde! Babut! Da se ponudiš. Ajde, streli. To je moj smok. Dobro, neće. Unutra, Pačo! Dobro. Kaj si, čorav ti? Ma ti si bolje od Balotelija, To! Ajde! Daj života malo u pištu! Dobre! Ajde, Mata! Samo nutra ide. Piči se nutra! Gola jebote! Pa gori si od... To superstar! Ne, Borna, imaš samoga. Da linija ne primi, ne? Mama ti je ruka, Bokto, pa bolje napucati na Ebreš. Dok smo govori. Čucaj, Mata! Pucaj! Ali ovaj definitivno za nas igra. Nemoj Doliju. Pucaj, pucaj! Idite sad! Prve! Špikerman kupao po Norici. Pucaj, Mata! Ide! Pusti mojega suseda, moja friška već tak meče. Zadnja minuta! Naspačeni narod. Ajde, Pačo! Mi smo dečki ke pijemo stoječki, pijemo na X. Rekli smo ne damo Varteks. Mogu nam promijeniti ime, ali nema smisla koje god bilo. Daj me se! Ajde, pucaj, Pačo! A da mu je dugo probaciti. Kuhar! Tata Kuhar! Tata Kuhar, to je uvijek krunta bila! Redom gazi sve, iza pobjede, igre bori se, volite Varteks. Iza jedan! Zagrada!
je bilo. Ja sam ga nasrdio. Evo, vidiš, evo. Odmah strada po terenu. U ruku.